Hoi nō reira te iwi, wā hākinakina i aianei me tō tātou tangata, me Tūmamao Harawira, kia ora rā. Kia ora e mara. Ngā tohu Halberg. E tika ana kia riro te tohu nui i te kapa oma i runga i te mōhio, kātahi anō tētahi o ngā kaiwhakawā ka heke iho i tana tūranga, he pukuriri nōna i riro i te kapa oma. Kua roa rawa tātou e whakaiti ana, e whakahē ana i te whana poikiri i roto i Aotearoa nei. Akene pea he rā hou kua mahuta ake i te pae, e mara, Scotty, e ara. He ao hou, he rā hou. E tika ana kia mihia, e tika ana kia whakanuia te tīma o Mā. I runga anō i te āhuatanga, kua mōhio koe, kua mōhio ahau, Ko tēnei mea te whana poikiri te tuatahi o te hākinakina i te ao. E tika ana kia mihia, e tika ana kia whakanuia. Whakautu kiko kore tēnā. Tākaro nui i waenganui i te kapa NRL All Stars me te kapa o te iwi taketake o Ahitereiria a te pō apopo, nē rā? Āe, koinei tētahi o ngā me kī te wā tuarua tēnei kēmu hua ake ai. Nō reira, he tou hou tēnei āhuatanga i roto i te ao rīki, engari akene pea kua kōhatutia tēnei kaupapa, tēnei kēmu i waenganui i te ao rīki. Ka tino whakaae atu au ki te āhua o tēnei kēmu me te mahara ko Benji Marshall, ko Shaun Kenny-Dowall kua whai tūnga ki roto i te kapa All Stars, engari ki a au nei ka tautoko tonu ahau i te kapa moemoeā. Kātahi te kēmu, te tīma pai ko tēnei. Kia ora rā. E hoa, te tama tāne nei, te Wera Bishop, 17 noa iho ōna tau engari kua waitohu kirimana ia ki te kapa Boston Red Sox, nē rā, i Amerika. Āe, koinā i te, te āhuatanga o ngā kōrero, kāre au e paku whakapono ka uru tōtika tō tātou tamaiti o te ao Māori ki roto i te, i te tīma a Red Sox, ka noho a ia ki roto i ngā, me kī, ka, te taumata paku me kī minor leagues mō, mō ētahi wā, kātahi ka peka atu ia ki, ki te taumata teitei. Engari, he tirohanga pai tēnei mō te ao Māori. Kua mōhio kē tātou, tā mātou tohungatanga ki te tākaro poiuka, he orite tēnei kēmu ki tā te poiuka, nō reira, akene pea he huarahi atu anō tēnei mā te hunga rangatahi Māori, hei aha, hei whai huruhuru, kia, kia, kia takahi i ngā pito katoa o te whenua, o te ao me kī. Nō reira, He, he karanga pai tēnei. Kia ora rawa atu koe Tū, kua pau te wā ki a tāu engari he mihi nui tēnei ki a koe mō ēnā kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Te Whare o Puhi, kia ora rā. Kia ora.